Azul, ur tesɛam d acu ara d-nini. Rrbeḥ i terbeḥ la JSK ass-akini dihin di Sfax, d rrbeḥ lɛali. L'art et la manière. Le résultat et la manière. Twalam tlata yiswiyen ɣer ulac i d-terbeḥ di Sfax i Tunes, zdat l'US Monastiri, ilmend temlilit tamezwarut aller gar-as, donc la JSK akked l'US Monastiri, ilmend timlilit tamezwarut la Ligue des Champions africains. D ayen yessefraḥen, u nwala amek, bien sûr, les joueurs ferḥen s waya, u ḥtaflen s la victoire-agi zdat les supporters, akka tettwalim dakini, ttṣawar i d-newwi di internet, nekkni ur nerzi ara ar dihina, Allah ɣaleb, ad d-yas wass, ma yeḥya-yaɣ Rebbi, bien sûr, ad nruḥ ar dihina, ar wanda nniḍen, ad wen-id-nawi, ahat, ma yekteb Rebbi, ad d-nawi les résultats deg umkan d ttṣawar akken nxeddem zik-nni. Donc, ferḥen, ferḥen s waṭas les joueurs akked les supporters. Bien sûr, abrid yebɛed, tura ad d-uɣalen. Ncallah kan ad d-awḍen bxir wa ɛla xir. Ilaq ad d-ruḥen s leɛqel, ad ḥadren iman-nsen, surtout les supporters yewwin les bus, yewwin akkit, ilaq ad d-ruḥen s leɛqel, s leɛqel-nsen. Ruḥen, ficṭin, rebḥen, nefreḥ-asen, ferḥen i la JSK, tefreḥ la JSK. Voilà d acu ara d-nini. Donc, voilà, timlilit tɛedda akken iwata, l'arbitrage, il était bon, il était correct. Voilà, d acu ara d-nini kan, wid kan di temlilit akken ad d-nefk kan akkit les détails techniques n temlilit akini, ikka-d Ḥadid, Neccaṭ, Benca, Belɛid, Ḥamidi, Buǧemɛa, Ṣar, Merɣem, Leḥmari, Mesɛudi akked Meḥyus. D wikini i d-ikecmen deg uḥric amezwaru. Umbeɛd, bien sûr, kecmen-d les remplaçants, kra les remplaçants d wikini, Meḥyus, donc, yeffeɣ, yekcem-d Bada di dqiqa tis 45, yeffeɣ Merɣem, yekcem-d Axrib di dqiqa tis 55, Mesɛudi yeffeɣ di dqiqa tis 84, yekcem-d Budbuz, Mwali yeffeɣ di dqiqa tis 77, yekcem-d Leḥmari, neɣ c'est l'inverse. Non, c'est bon. Umbeɛd, yeffeɣ Buǧemɛa, yekcem-d Buṭ di dqiqa tis 77. Iswiyen wi ten-id-yewwin d wiki d-tettwalim ismawen-nsen dakini. Amezwaru yewwi-t-id Merɣem di dqiqa tis 49. Sin ɣer-s, Axrib, yekcem-d akken kan d-yekcem, pratiquement, yewwi-d iswi di dqiqa tis 64, umbeɛd Ṣṣar yewwi-d iswi wis tlata di dqiqa tis 89. D acu ad d-nini? Ad d-nini kan iswiyen-nni cebḥen merra, akken ma llan, travail collectif i ileḥḥun tura, diɣen ulac amek i s-qqaren concurrence gar les joueurs, kul yiwen yekkat ameddakel-is ma yezmer ad d-yawi d netta, ad s-yesɛeddi abalun ad d-yawi. D takini ixuṣṣen i la JSK iseggasen-agi i iɛeddan, axaṭer kul yiwen yebɣa d netta kan ara d-ibinen, d netta. Tura nettwali belli les joueurs vraiment leḥḥun deg ubrid akken ilaq. Donc, d acu ara d-nini, iswi i d-yewwi Merɣem vraiment yecbeḥ, yecbeḥ mačči d kra. Imi yessen ad d-yawi akkenni, ayen ara ɣ-iɣull ur d-yettawi ara i temliliyin nniḍen, ilaq ad s-id-xeddmen l'espace bac ad yettiri akken ar les buts, ad d-yettawi. Vraiment, c'est un but magnifique i d-yewwi Merɣem. Le but i d-yewwi Axrib, c'est surtout l'action collective, anda s tḥerci, tella tḥerci cwiya, amek i sɛeddan abalun, amek i s-ssawḍen ar uḍar n Axrib, yewwet-it ur yerra ara. axrib ur yettraṭa ara, diɣenni tettaɣar ula d netta, iswi d-yewwi yecbeḥ, mačči d kra. Donc la JSK akkagi tessefraḥ, tessefraḥ, akka ferḥen, akka wen-nniɣ dakini, aṭas n ttṣawṛ i d-yeffɣen, nwala diɣenni le public yerzan ar dihina, ɣer, amek i s-qqaren, ɣer Sfax, c'est un public vraiment iḥemmel tarbaɛt-is, leɛtab, meṣruf, nwala d nutni yeqwan waqila ula Itunsiyen i ikecmen ɣer temlilit-agi bac ad tt-walin. Peut-être cwiya ar ɣur-i nekkini, yezmer lḥal ɣelṭeɣ, tura la jeunesse akken i tettwali tilufa, les feux-nni yettceɛlen akkenni, wala ma d lebɣi ttilin ara, axaṭer zemren ad d-awin laksidat, zemren ad jerḥen lɣir, mi ara wten, mḥarqen-nni akkit, ama lebɣi ur ttilint ara leḥwayeǧ-nni. Mais tura, ɛla kulli ḥal, la jeunesse ḥemmlen akkenni ad xedmen lemḥaraq, lemḥarqa, nekkni neqqar-as lḥerraqa zik. D acu tura, c'est des bolides, mačči am zik lḥerraqa, ad tewteḍ kan akka ciṭuḥ, ad teṭṭalbeḍ kan akka ciṭuḥ, u tɛeddi. Donc voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temlilit-akini, ad d-nini bravo pour la JSK, bien sûr, irebḥen timlilit-ines zdat l'US Monastiri, Ittihad Monastiri, akka i s-qqaren Monastir, d yiwet n temdint n Tunes. Donc tura, le match retour normalement ad s-isali la JSK, tlata yiswiyen d'avance, c'est vraiment, nezmer ad d-nini aɛeddi ɣer la phase de groupe n la JSK, c'est presque garanti, ad d-nini presque garanti, parce que le football ur neẓri amek i tteddunt tlufa, on sait jamais. Ncallah xaṭi, ur d-yettili ara akka ḥaǧa akka ara ibeddlen. Normalement, la JSK ad tɛeddi ɣer weḥric, la phase de groupe, u mbeɛd ali d asawen, ɛla ḥsab amdakel-nneɣ Ɛmer Philippe, la vidéo-ines, yenna-d aseggas-agi ma yebɣa Rebbi, la JSK ad taweḍ ayama d la finale, ad taweḍ à la finale n la Ligue des Champions. Ncallah, pourquoi pas, ad terbeḥ la coupe-agi. Pourquoi pas? On sait jamais, hein. L'équipe attan tetteddu akken i tlaq, hein, ma tkemmel akka, d lɛali.